Khlaimani bisingtwi no chwng jodi biswas kwrak wngya hwnkhe, আমাদের বিশ্বাসের মধ্যে যদি কোনো দুর্বলতা থাকে, তাইলে পরে অনেক সময় আমাদের পদস্খলন, yapri kaslinani abo chance tongo. Chwng je sanmano chwng maya wngnai. Jemon example, ang sai mano, je tabuk bises khlai chini borok rokni amchaio. Khumulwngo hindi, Takarjala o hindi, Jampuijala hindi, Killa o hindi, omo to hai tabuk chini bises khlai chini borok rokni bisingo chok nunglaimani, biri nungmani, duma nungmani abo to tongmano. Tabuk chwrai khwnai rokni bisingo bo haino tamo drugs rok chalai tongkho. Ang onek guardian rok bai kok salai naikha, miya phoro phano Khumulwngo abo market committee sorok bai ang kok salaikha. Borok bo sai mai tongo je drinks khlai khe hamya, chok nungkha khe hamya, biri nungkha khe hamya, drugs chakha khe hamya, borok bo sai mai tongo. Hai phano se yakai manya. Si mantwi se bo abo yakai se manliya abo. Aroni bono ang biswas khlaio je jodi Ishwar no romon biswas khlaiwi Ishwar ni mungwi khlaikha hwnkhe,